Miss Sophie Helen shiwui achonva Goa wui eina sanglaga Sunday absent masālākla awui sangkapam atamli rāchingakha atam chālāk kahai masamphangthuda welcome masākhuilākthumana. Akhama hi Goa tāthuiluihaora. Ithum khareli city wui network wui meeting chili, ina chili katā chili, leishilāk eina, mamalaikapai otsak eina, ana memory create sāmikahai leidalei. Akhama hi Helen la achonvali ngayurlaga tāki kajina. Goa li katā tharan ishiwui Reverend Doctor James Muinao, ana pastor sādalei, masoila ishiwui mission wui secretary Helen nala chili tākapam atamli, na tāi kaji chi, pastor na church bingnala masoila aware sāra, nawui presence hi aware sāra kaji shitsanga, laga chili tālaga ishiwui church wui ringkaphā salam chila tāhāngmilu, Sophie nalila ningshilāka kajipa chi achuwui opportunity hi khuilaga hāngshok khangaina. October 16, 1941 li, All That Money Can Buy kaji movie akha, 1936 li American nao lairik kapi theilāk kahai mayarnao akhana kapi kasoka, Stephen Vincent Benet na kapi khararchan chi movie eina 41 li namlaga, aruiya black and white eina leidalei. Ila pāmānlaga yangngaida khayangli yanga. Kha chiwui atamli khanam amu eina aja atamwui khanam amu chiya, thāda ngateihāngngai kaji amikli kha chiwui moral lesson pa chi, chili athumna ngareoda khalei chiya, chiwui khikha chiya, lesson pa chiya aja atamlila ngaraichāda tampaida leifu jihaida kaji hi ina phaning kajina. Hili All That Money Can Buy kajipa china rimeikap kaji aming chi phoksangailaga, aramava hi movie khanam atamliya aming chi ngacheilaga The Devil and Daniel Webster da shoka amu chili. Hili matailāk eina khikhali North Hampshire li leida khaleiya lui khavānao acham phālāka. Awui avava Varivarali theilāka. Awui apreivala Varivarali leishilāka, Mary hoda. Ashi kathum hi farm hili ot sāmamānlaga, athumwui makhalei ringashiwui lungli ringphālāk eina okthuisai. Thangkha kachot kachāng akha rātālaga, luiwui heiwun makhamathā akha rāchang, rāchang, rāchanglaga, thangkha ana mamachi chi phunglaga porali phungli ngayānglaga heithili kahaiwui, ya, kashivamwui alung chili ana machu machulokla hāngshokhaowa. Ya, mirinwui kachot hiya, iwui manglā hi sen khani eina yorhaingai chang, kaji chi ana hāngshokhailaga ala ning ngasak haida kapaiung kapaivālaga khipāmeina shākhuikhala jiakha khipākha maleisāthumana jimo. Kha khararchan chiwui athishurda chili leikasā akhamang amik eina makathei chiya, Mister Scratch hoya ali. Alui khavāpa hili Mister Jabez ho kajina. Chieina mathangwui ngathor chili Mister Scratch china mikumo achak sālaga rārāsai chili. Ya, na chotlāk haola, na khanang haola kaji chi rālaga cho. Nawui manglā chi eina zingkum shiniwui prosperity hi ngathāhaosa. Ina zingkum shini peiakha nawui manglā khuihaoka. Laga zingkum shiniwui lungli nali ina shāngmeikap chi mi akha sāngasakka chieina, chiwui kachotwui alung chili mipā hina machuk machulila thāda, e, jihaowa jimo. Chieina a hi chili chipi china samphanglaga miraculously thāda awui mangāli sināwui coins hi ya kasem chokda khalei, mashitsangrar chi, chi changsing yang, champham yanglaga, apreivali yongung, avali yongunglaga thāda sinā ya kasamphang kahai. Kachina khuikhala na hi, kachina, ai, kachina khuikhala, mahāngluilu. Chi shichin mamānlaga, a hi ashiwui area li shāngmeikap chi ngasāthuihao. Laga chiwui thili, awui leimanla kokserhao. La haophok atam chiliya, khangachān ringashinao farmers binglila mathān thuthup eina sailamlāk eina ngachonmisila. Kha vāmamān, vāmamān, vāmamānlaga, ara awui ningli kahaolāk kahai akha chi, yo, da iwui shimlui khuiki kaji. Iwui naomayara akhala maleikachangmana chang da, a chi naomayara akha kahaolāk haowa jiti. Laga chiwui atam chili, a chi naomayara akha rāsamphangluisino. Chieina naomayara hi rāsamkaphang atamli ya, ringphālāk eina athum katonga chi celebrate sāda leilaga, ashiwui shimli ot sāmida khalei shanaopa hi, Mrs. Scratch chipipa hina sāmida khaleipa hi khuithuihailaga, kathara shanao akha, ngalānao akha chiwui ngalā mathālāk eina. Ana rākazang hi ashi shimkhurla kathāda rāzang khala chi mathei kaji. Kha matheimana, Mrs. Scratch na chihokharāna da, ngalāva hina nao kapharā chili, apreivali seba rāsāmida khalei hi, awui aniva china yanglaga, kachikathā shanaola changpa ya, seba sātheilāk kachang kajipa chi ning phaningi chi. Chieina ara nao chi mathang mathang rarsanglaga shanaopa hina pamli kapam chitharan, ashi phāchaosa da ashiwui table li kapam chi khangachao eina ngateithui kahai chi pamzanglaga ava eina apreiva china pamlaga machāphokranglaga, ava seihā masāla thāda chāphokthui kahaiva awui acham aram chi chitheiphok hao. Ashāvana maningmana, seihā masāranga jila, nani sāla, ya masāmara da seihā kasāwui apongla suitā mamānlaga ashi ngalāva hili nganaimeikharda zatlaga, apreiva Mary li ana ignore sāhao, avali ignore sāhaolaga, kashāng chiwui lung chili, shimkhur chili maringphālāk kajiwui thāda period akha rāsamphanglaga, ara zingkum shini ungpai kajina, Mrs. Scratch hi rārāsai thang ngayākha. Cho, atam ungshunghaira kho, nawui manglā chi ina khuihaora kaji tharan, zingkum shini prosper sālaga ana ringrā kahaiwui ringkaphā khayākakā akhala maphaningluimana. Kha awui manglā chi mathingai, mashimānngai thumade. Ani khanina khamayā khuithang ashiwui kayāngli phorda khalei thingrong kahak kachili, chipi china mei kathot eina thot mamānlaga, aja date hiyākha hili, kachāng hiyākhali, zingkum hiyākhali kajipa chi ana kapisang kahai china witness sālaga leihao. Mayarpa hina hi phaningunglaga ngahākhuilaga, thing chi tutek haora, ana kapisang kahai shimānna sāra sālala, chipipana manipam kajite. Mathingaimana kajina ta mathingai kha, akhamang leidalei. Nawui naomayarawui mirin chi, zingkum shini kākahai naomayara mirin chi khuira kaji tharan, mamayā thathāmara, mami thathāmara jihaote. Chieina a hi wukkhananglāk eina leilaga, hiwui atam hili thangkha awui ballroom dance sākhavai room hili, ali haokaphokli leiman sangsak kahai, haokaphokli, ya, iwui manglā hi sen khanimangla yorngai changda hāngkhangasaka kashāngnao awui ngasotnao akha hi, chiwui chagoi sā chili rāzanglaga, chipina chihokharā shanao ngalā khamathāpa hi, ani dance sāmamānlaga chithang ngayā chi, a thi collapse sālaga thikahaina khiwuivang khala jiakha, awui zimiksho chi ungshunghaoda, nawui ngasotpawui zimiksho chila ungshunglaga, ngashit kahai chi mangacheipaimada, awui manglā chi khuikahaina, nawui khuiphalungra kaji tharan, athumna fiction eina semkakhui mayarnao, statesman akha, orator akha, Daniel Webster kahopa hili, awui apreiva chi shimkhurna theimasuihaoda, ali chikatlaga, sei, iwui manglā hi kakanmi phalunglu, ngayā pung 12 mangāli kanki kajina chiwui vang eina, ana court li Daniel Webster china vālaga, juries bing mangāli, judge bing mangāli, ana vāphayatlaga, chipi kajipa hiya American citizen maningmana. America wui khayākakā kajiya citizenship hili khalei ithumwui freedom hina. Chiwui freedom wui vang nala zang, ila zanglaga ngararāsālaga American nao akhali kathāda miwui raopamli pamngasakla tangpai khala kaji chi, ana matuitheilāk eina zangkhamatui tharan, judge la, jury li pamda khaleibingla katonga ning ngacheilaga, chieina chipipana anina sign sākahai chair khakmihailaga, ali kathak shokhaiwui khararchan chi chili zang kajina. Kha ina hāngngaida khaleipa hiya, aja Bible pamli pāshokhaida khaleiya, Bible pam chili khi do jiakha, Jishu Khrista hi khararchan kahāngli hāngtheimeikap kaja kho. Thāda best storyteller lāka Jishu hiya. Laga Jishu Khristana khararchan hāngmamanlaga kachungkashida question ngahān jida. Ana question ngahānda khalei hi aja hiwui apam hili matailāk kahai question khani, ana question khani hi ngahāna. Question hi ngahānlaga Jishuna answer chi matheimada khangahān maning kajila. Question chiwui answer chi a da. Kha Jishu Khristana question khangahān tharan, ava shāda khaleiya nawui wuklung chili question china ot sāngasak jila, chukmachu ngasak jila. Chieina ana hili hāngda khalei pa hiya, mi akhana okathui katong hi tongkhuiserlaga, awui manglā shimānhaiakha, khi kannākhala, khi tongzā leikhala chi question akha ngahān. Kakhaneli, mi akhawui manglā hi eina ngathā kapai khi leikhala kaji question khani chi ngahān kajida. Ana ngahānda khalei question, Jishuna ngahānda khalei question hiya, nana hina da answer chi mihaiphunglaga laklak zatthui kapai question maning kaji. Kha hiwui question hiya, nana ngathor thuilaga, kathui tharan thui ngahān ngasakngai. Nawui mirinwui shongzali question pa hi ngahānshon ngasakngai. Nana ot kasāli ngasun hiwui question hi ngahān ngasakngai. Ngayā piura jiakha nali hi question hi ngahān ngasakngai. Shimpānura jiakha nali hi question hi ngahān ngasakngai. Otpam samphangura jiakha hi question chi ngahān ngasakngai. Ot akha lora jiakha nali question hi ngahān ngasakngai. La question pa chiya, mi akhana okathui katong hi tongkhuilaga, awui manglā shimānhailaga, khi katong leikhala kaji question hi ithum kachungkashina mangahānmana. Ithumwui ning chili manglāwui aman kasak hi kayākha sakkhala kaji pala machukmachungai chi ithumbing hi chang. Nawui manglā, iwui manglā hi aman kayākha sak do? Nawui manglāwui aman hi nana hāngshapla hāngrala? Mei, ithum kachungkhana iwui manglāwui aman hi hina, iwui phasāwui mirinwui aman hi hina da hāngkhangarokla lei kho. Kha nawui aman kasak, iwui aman kasak kaji hiya Vareshiwui shong eina yangakha nana mahāngmana. Nawui aman mida khalei a china hāng kajila, chipa chiya Varivara da. Ina kashā pākakhui Daniel Craig, James Bond wui movie khanam tharan stunt kachungkha sāra jihaokada, ana awui phasā katong hi 9.5 million eina insure sāhaowa jimo. Khikha sāda accident chili sāchi sākha, any part of the body chi insurance na cover sāmilaga care khuimira da 9.5 na sāi ji. Heidi Klum ana Ellen wui show li rālaga, awui aphei, pheithei mathālāk kahai kashāng khani chi, pheithei chi chithei chi. Laga pheithei akha, leg akha pa hiliya, nganuilakha sākachiwui khamā kateonao leilaga, ara khamā chi shimānhaira, kha kasāwui aphili mangaruila kacharmeilaga kashok akha lei jin bai. Awui aphei khani chi 2.2 million eina insure sāi jimo. Khamā khalei kateonao khalei pa chiliya 1 million eina. Chieina khamā maleilāk kaji nganaipat kahai pa chiliya 1.2 eina insure sāi da. Mi ngatei ngateidana kaikhava rumors ngasāsai, mamashungna kaji. Chānjamwui Julia Roberts wui signature smile da. Khi to, Pretty Woman la movie li. Awui, thāda nathum amu yangkha, awui smile na awui chang thāda. Awui eina origin kasā thāda, manurim hailaga. Hi ana lupā hiyākha eina insure sāi da rumors zatmi kajina. Ali khangahān tharan, ai chi chang chiya maningmana chi. Ina smile hi thālu jina ja doctor na ili aha hi floss sāchinglu jihaora da ngasan sānalaga ana hāng kajila. Kha mibingna, ithumwui mirin hi, mirin kasak pa hi, nawui azak amai aphei pāng chili yanglaga, insure sāngarokki kajina, katangvai kapai mirin hili. Kha ithum kayākhana, ithumwui mirin hili, ithumwui phakhik hi, manglāwui vang insure sādo. Thāda yangtāmānakha David Beckham nava, awui aphei chi 195 million eina insure sāi jimo. Ya, Madonna longla athumwui amatik chi insure sālāka jiko. Ina kahāng hi makhaning. Kachungkha thang kachidawui mirinli ringlaga, nawui phasāli, ya, care khuida khalei, pāngring khornaoli paisa tinglaga, aman zanglaga, atam zangda khalei, ithumna semmilaga teokatat nguihai, kasu sāra da pāngring khor teomakhai kahai chi chang. Maringphālāk kachida. Ithumwui mirinli ithumna care khuida khalei hi. Kha Jishu Khristana hāngda khalei pa, ya. Hili khararchan sālala, khararchanli kahāng thāda, khararchan chi chiwui atamli mashunglāklaga, aja atamlila mashunglāk kaji pa chiya. Arui phaninglaga iniwui ringkashi kachot hina, nawui aman chi kayākha rado kaji pa hili. Pheisāwui shong eina measure sālaga, yo, hikathā pheisā hiya masamphangranmana, masamphangrarmana jihairaga, thāda mirin hi yorhaoki kaji thākhameina. Aja India li achonthangwui cockroach wui khanuithotbing china strike sālaga, hili athumna bargain sāda khalei hi, naoshinao maku suicide sākahaibing hiwui aman hi shimkhurbingli kayā milu jido? Crore ava milu da demand sā kajina. Nao china tamkhui shikhui sālaga ot sāvāda ringvā sāni chiya, crore akhamang maningmara, kathāla chathuihaokida, chiwui kharit penalty chi government lila sharuk khuingasaklaga crore ava miphalungra kaji pa chi demand sā kaji. Khare kum, Mahipapurli ishi Taluinaobingwui, youth bingwui meeting kasāli, ashi air hostess khani kathum rāzang, mangāli rāpamlaga, khikha sāda, teida accident rāshokhaoni kaja, nawui mirin hiliklak shi rāhaoni kaja, nawui aman hi kayākha mingasakngai, kayākha pongai khala ka athumla chukmajada leida. Heng sāda mang. Laga ash da chukmajalaga last li khayang laga crore akha pora chi. Ithumwui mirin hili crore sing kachungkha mazangda hili pamda khalei ithumbing. Ithum chotlāk eina lakh akha taikhui kachāngli kaji mazangmade. Thingtharānao taikhuika, makunao taikhuika, chānao chi lokhuishap akha, chi phālāk kahaina chi. Crore akha demand sāshap kahai mibing kajiya, ithumwui society lila kateo chuikhameili zangkahaina sai. Hikathāwui mirin hili yangmamanlaga nawui iwui kasakwui mirin hili Jabez stone thāda marakkhaliya, namang maphaningdo, ya mirin hiya pai. Thāda pheisā samphangra jini chiya, chat phāphāngai pai, yor phāphāngai pai, chikat phāphāngai pai, kaji thākhamei eina phaningthui kahai mangavādo. Kha Jishu Khristana ithumli phaningngasak khangai chiya, ya, nawui manglā hi khina ngathapai do? Ini khaniwui manglā hi sināna lopai sāni kaja, pheisāna lopai sāni kaja, sināwui source Varivarā de, ngaleiwui eina sinā khuishok chi khipāna sangdo, Varivarāna sangser kahaina. Aja okathuili leida khalei aman kasak ngalung katonga chi Varivarāna sem kajina. Sinā eina lupā eina nawui mirin lopai jini chiya, Jishu Khristana okathuili marāki jihaida. Chithāda lopai jini chiya, Varivarānala pailāk eina kashāng eina nawui mirin chi million eina billion eina thāda lokhuipaishapki jihaida Varivarāva. Kha nawui manglāwui, iwui manglāwui aman kasak hiya, sinā eina measure masāpaithumana, lupā eina measure masāpaithumana. Inina aja Vareshina da church li rālaga, inili ngatangmi kahaiya Varivarā chili ningkashi milaga rākhorum mamanlaga, ini khaniwui mirin hili aja, iniwui manglā hi aman kayākha sakto? Iwui manglāli lokhui khamiya Akhava china ili kayākha kashungda leishido kaji thuklāk eina machukmajavāmana. Kahonda pheisā eina lokhui kapai, sinā lupā chi samphang khavai vang seihā vārā sā kajina. Success sākhavai vang, chiwui vang seihā rāsālaga, nawui manglāwui vangva, iwui manglāwui vangva, ithum saklāk eina machukmaja chang jida, kachangkhat ina kahāng eina chukmajaira. Church li rāda khalei kachungkha hi chances pava, Varivarāna sāmi kahai, iwuili ana aman saklāk kahai, onthui ngasak kahai chi phaningkhuilaga, Ya, leikashiwui leiman zanghaira, Varivara nali ina khi eina runrano, marunralākmana. Iwui wuklung hi nali mida lei kho, iwui masot hi nali chikatda lei kho kaji pa maningla, Vareshi sāmamanlaga arui arui kharing kharak hili kachot kakhanang kharā atam chili, Varivarana chiwui kakhanang, kachot kakhanang chi khāngkhuimi khavai, ali khokharum pa eina chuimeikap kaji khokharum sāda kazat zangsāpaipai jida ithumwui lungli. Nawui manglā, iwui manglā hi Varivarana hili hāngda khalei pava aman saknai. Inao ngalāva nawui manglā chi na khi eina ngathāra do? Inaomayara nawui mirin hi na khi eina ngathāngai khala? Mi kaikhana awui manglā hi yorzāhailaga, zingkum 50 kharing lei kho, 70 kharing lei kho, 80 kharing lei kho. Kha Mister Scratch na ngayā song chi rālaga, Jabez wui ngalemli rākhanganing chitharan, siren li khamanui tālaga, kathi chi mangāli leiphalungngaira chitharan, mamayāngailāksamana. Zingkum shiniwui ringkaphā shimānserhaowa. Varivarana nali okkapai mida, kasāngda okthui vāsākha, arui nganuida leilakhava, na chiwui aman kasak chi maphaningsithai. Kathi china rākhanganing chi maningrang maphaningsithai. Kha phaningsera kho mi katonga. Phaningsera. Kasārnaola, khanganuinaola. Kasāsāwui atam chi rākahai tharanna, ya, iwui manglā hi akha aman sakla kaji hina, eternity li ringphāni ka regret sāni khala kaji hi, aja na nawui manglā chili kathāda value sādo kaji pa chi, matailāka kaji pa chi, ya hāngngai kajina. Manglāwui amanli saklāk eina makakhui, Jishu Khristawui atamli zatkasā chānsam sākapaiya mi kaikhala leida lei di chang. Silver coins thumrā eina Jishuli yorkazā kaja, akhalattawui mirin yor china ana. Ali ngatangmiki kaji huikhami akhava chili ana offer sāda khalei huikhami chi makhuila, kha Jishu Khristawui mingli ali ngayur zatlaga, Jishuli yorkhuilaga lupā thumrā tongra da phaningda khalei mipā chi chungchuira. Vareshina da zatlaga, Vareshiwui ming eina, Jishuwui ming eina khi katong phākazat leido aja. Aja ithumwui Vareshiwui alunglila, aja pānglāk eina debate sāda khalei ithumwui FCRA wui ain hi rākhangachei kaji maringphālākmade. Parliament member bing kaikhala zanglaga, kha hili maringphāmeikap kaji, ngacheemeikap kaji, threaten sāmeikap kaji khipāmei khala jiakha foreign fund li depend sālaga, mirinwui ministry hi America wui eina Europe eina pheisā khaung hi maleithuakha ministry maleithura kaji tākam himna chotmeikap hibingna. Government na sāda khalei hi mamashungphutmana. Athumna mi kaikha committee li authority milaga, hipa hiwui license hi katatra, hipa permit katatra, makatatmara chi hāngshaplaga katatmihaiakha, athum thuikahai atamli athumwui property chi eina tangda government na seize sākapai mamashungphutmana. Kha zingkum kasāngkha Vareshiwui institution, Vareshiwui school la, college la, hospital la, hili leida khalei Vareshi ithumbingna Varivarali ningkashi, leikashi chi chigatlaga yaruili sheba sāra kaji eina kashok maning kaji, dollar eina pound eina kashok pheisā kakhuibing hiya wukkhanangmeikap ching sāhaoda. Nguiya kaji pava maningkho, ina kahāng pava kaikhava mashunglāk eina NGOs run sāda leida. Kha ithumna run sāda khalei Vareshiwui NGOs bing hila corrupt sāmeikap kaji chi hilila zangpapamda leida. Ishi Tangkhulnaobing ngachailila kateokha connection leikapai mibing hiya thuklāk eina manglāli thāda ngaphumlaga, shimānkahai manglā hili leishilaga, ina sāda khaleiya ministry hi manglā chili focus masālui kaji, kha kakhanang kachot leida khalei pa hi, hiwui khamakhui tara hili khai phākakhui thāda ringkashinao leikasā chi phāna kaji, lairik matamkharar leikasā chi phāna kaji maramva, a leisā china i pheisā popai kaji, La pomaman, pomamanlaga luxurious life chi okthuipam kaji. Hikathā church li, ojim ka leida khalei church wui lung chili, shitkasangbingna sponsor sālaga, manage sālaga, propagate sālaga, kachiwui alung chili ot kasā hi masāngai kaji. Kha shimluila mathuivāngai kaji kayākha lei do. Judas Iscariot. Jishuwui treasurer sā kaji. Kha ava Jishu Khristana rālaga huikhamiwui aman kasak chi, ava sakta makhuimana. Katang makhavai mirin chili, lupā 30 silver eina yorzāhaoki kaji mangang kajida. Aja ithumwui khanuithotbing, even hili church li, ina marakhali kahāng ngavai tang. Ningsanglāk eina avāvana seihā sāmisālaga hili rākālāk kajida. Ithumwui camp khangateili rāzang kajida. Rālaga, ya, Vareshi kajiwui importance hi awui huikhami aman kasak thāda rātheihailaga sukha rāpamlaga expose sālaga otnao akha sā, asā, asālaga kateokha katong chi theimaman, machapmaman, okathui zatkhanā pa chiwui khangayamla theimaman jina. Ara church kakā hiya aman masakluimana. Fellowship li kazang hiya aman masakluimana. Nawui vang, nawui manglā hi kayākha aman sakto? Jishuna kahāng, khina ngathapai khala jina. Nawui manglā chi yaron khamathā eina ngathangaila? Ngalā khamathā eina ngathangaila? Otpam khamathā zangsam kaphang chitharan compromise sālala sāhaoki kaji eina ngathangaila? Hi Varewui tui, Jishu Khristawui tui hi chang. Athang eina hāng awui question hi. Camp li khangahān chili ngahānkailaga matangmakho. Kha ngathor kachi, ngashun kachi, ngayā kachi, nana question hi na ringvāshonlu jiko. Ina kharelila panni chang. Ina counseling milaga mi kaikhava ningsāzalāk iwui ningli. Varewui tui chi tamseimanlaga, chipa chi shāmamanlaga, okathui ning eina Varewui tui chi ngaheo yanglaga, okathui pa chili kahaomeida zatthuikahai ngavākho. Vareli makatheiya, Vareshi makhaning, mi akhali nawui mirinwui lifelong partner sāda vāpamki kajili, mangayimana, mamashungmana kajipa chi shālala theilala, ngayurrāhaokada, nganaihaokada, azak yanglaga, background yanglaga, khikhikhala Vareshi maningmana jila, iram Tangkhulnaobingli honda athum mathāmeipai, athumli phaningmitheipai kaji tākhameina, nawui mirin chi yorngai kaji shanao ngavā kajida. Yorngai kaji mayarnao ngavā kajida. Ini khaniwui mirin hi Judaswui thāda mazatla chang. Luke 12 chili pākha, mangmulāk kahai kashāngnao hui khararchanla zangda leida chang. Jishuna khi hāngdo, awui thangkhamei kuingatok hi, awui barn chi sākhailaga, chum chi puiting eina haishap kajila. Awui kakharamwui ningkachāng kakahao hi, thāda mimangra michāra kaji tākhameina kapen mangvāla puikashapwui thangkhamei chi lei kajila. Laga Varena ali khi hāngdo, aja ngayā, nawui manglā ina khuithuihairakha, hei mangkhamu, chāngkānlākra da phaninglaga mapamlusei. Ini khaniwui kakharamwui alungli, inina okthuida khalei thot hili, karamlāk eina zākhavai makhalei maningla, zākhavai hi generation wui vang ngarunghailaga aruila ringkashi thāda. Ningli kachangkhat ningyāng khaung maleila, kala chi ningyāng ungngasakpai maungkapai chili spend sāserhailaga manglāli chithitkahai matheilākto ithum society li. Ringkashinaona khavātwui rikachangwui kachot eina, khaleinaona khalei thāda maphaningkharar kapen makhangavāwui kachot hi, kakharam hi mangaheopaimana. Kachina chotmeimarao? Kathaiپāna machotmeimate. Kakharamпāna machotpaimate. Thailaga rāzanglala, nana shaingai ni mashaishonlala, tara chi panglaga thingnā rahā chi shailaga thokapai ngavāsila. Kha hiwui Mangkhamupa hiya, ana chukmajui. He iwui manglā, zākhuilu, mangkhuilu, nawui sere. Zāmanglaga thokazangki chithai chang. Zāvāshumfuki chithai chang. Ithumna detail eina mi awuina mazangyang jina de. Ishi Tangkhulnao atam akhali shānglāk kahaibing, ana ngaransang kahai, mashichin kana zatkahai kachungkha zang kho. Ami mahānglala. Naramli leire. Ithumwui khongnaili leire. Awui mirin chi yanglaga, thāda makhunlāk eina sālaga kachiplui, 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 kachipluilala. Ya, mirin hi aruila 50 taifu kasāda, 60 taifu kasāda. Laga ava thuihao. Mi kaikhava ana shim sālaga dedication masākhuinangla zatthuikahai ngavāte. Wukhanangna shite. Hiwui mangkhamu mayarnaopa hili Jishu Khristana khi hāngkhala jiakha, "Life does not consist in the abundance of possession." Nawui mirin, nawui manglā kaji chi kachungkha khangavā china maningmana shimo. Nawui value, manglāwui value chi, china mamataingasakmana jite. Kala kakathuma Jishu Khristana manglāwui aman kasak makathei chiya, kashāngnao, khamungnao jite. Mark chapter 10 li kahāngpa. Khamungnao, kashāngnaopana Jishuli rāsamphanglaga, Jishuli rāsamphang kahai ngachaili, khanangmeikap kaji mayarnaopa chi, kashāngnao, khamungapa china jite. Bible li pāsārakha, Jishuli rāsamphanglaga awui eina ngarei khaleoda, akui makhangkararluimana che. Kakhanang china akui chi yuitā haowa che, shifu line zatthui che. Kashāng chi masuitālākmana. Awui khamungwui pangshapla masuitāmana. Kha awui manglā eina kachikathā Varivarana conscious sāngasaklaga, lokapai ot chi khangatha chitharan, chotlāka jite, khananglāka jite. Nawui manglā hi hiyākha aman saka, iwui manglā hi hiyākha aman saka da theikha, manglā hi kathāda ithumna maintain sāsi, nurture sāsi? Hi matailāk kahai question kho. Ini khaniwui manglā hili phasā kaphānaobingna, awui future chi insurance li kahaibingna, ningsarlāk eina okpai khavai vang hotnalaga sāda khaleibing hina ithumwui phasāli darkar sālāk kahai akha chiya, nawui diet hi important sānai si. Nawui kashak kazā hi important sānai si. Chieina nawui manglā chili nana phasā phālaga, panglāk eina nana okthuivāra jiakha, na khi darkar sākhala jiakha, Varivarawui tui hi darkar sānai jiko. Mazangmada masākapai. Okathui lamhāng hili kakhanang kachot chonthangla hānghaira. Ithum katongwui sharuk sāra. Kha hiwui kachot kakhanang ram hili nana zatmamānlaga nawui mirinli sense of fulfillment leiki kajipa chiya, kachili leikhala jiakha, pāng eina sāchi kapai, shai kapai, mang kapai chili malei jilo. Chieina phasāli care khuilaga phasā phākhangasak thāda kashak kazā eina manglālila ithumbingli Varivarawui tui chili, nana Varivarawui tui chi khalā shoklaga kapā tharan marak khalei chang, Vareshi akha sāda experience sālākda leira. Khananglāk kahai atamli nana Varivarawui tui pālaga Varivarana nali matuikhami, ning hakkhangasak, kachihān mathuklui khangasak mangavālākto. Davidna kakapi Psalms wui lairikli, ana khi hāngkhala jiakha, ya, Varivarawui tui hi, it's perfect. Perfect ni si. Reviving the souls. Manglā chili nganao chao eina haimi chi, mathuklāk haimi chi, khina, Varivarawui tui china, chi Varivarana design kasā kho. Varivarawui tui mapālākla, Varivarawui tui manganālākla, chiwui athishurda makazat mi akhana, acham phālāk eina, ngachang kālāk eina, kashunglāk kahai Vareshi sāra, makashungpailākmana, ngachan shonra. Azing chili hāng, making wise the simple, giving joy to the heart, giving light to the eyes, more precious than gold, sweeter than honey. By them your servant is warned. In keeping them there is great reward. Varivarawui tui chili nana khayang tharan ana nawui mirin hili ana warning mi jiko. Chi khamayon chili katong kahak lei jite. Ithumna pāda khalei, tamda khalei, mataisangda khalei hiwui katong kachungkha lei kho. Katonga hiwui katong chili, manglāwui shong kharā tharanva, khangatei lairikna maningmana. Varivarāwui tui hina jida. Nana manglāli rarsangra jiakha, Jeremiah 15:16. Jeremiah wui mirin hili, ala khananglāk kahai, chotlāk kahai mi akhana se. Shimla mapānngasak jina ali, yaronao sālaga. Awui kapi kapam phākazā, awui aming singlaga masot khami kachungkha maleimana awui atamli. Aruiya ithum katongana masot midala ali. Kha ana ringrumda leilaga, contemporaries bingnava awui aming chi khuilaga, laa kaplaga, maningshingnaowa. Khorchopli horsanga, phātopli haiya. Jeremiah na khi hāng do? "When your words came, I ate them. They were my joy and my heart's delight." Chikathāwui mirin chili okthuilaga nawui tui chi, ina kashai tharan, Bible chi kashai maningkho. Kha tui chi ana khuisanglaga, awui phap katāli, thingneira aliklakli, chiva kashakak tharan, kahāng khanganā chitharan, awui vang wuklungli mathān khangasak kaji, tui china sāhaowa jida. Chieina khani khanina iniwui manglā kasak hi aman hi theilaga, manglā hi maintain sāra jiakha, kathāda sāra jiakha, kharepali, Varivarāwui tui hili ithumna khayang kaji hi darkar sālāk kajina. Kakhaneli, ithumna ithumwui manglā hi phasā phālaga, hailaga, nganingtitlaga vāra jiakha, ithumwui amik hi katang makhangavā chili parluisa. Fix your eyes on eternity. Katang khangavā otmangli ithumwui ning hi kachungkha shida parthuihaowa. Katang khangavā ot hili marnada nawui vision chi thāda china chipui hairakha, marakhali ithumwui ning hi manglāli ngachanthuihaoda. 2 Corinthians chapter 4 li, Paulna khi hāng do? "Therefore we do not lose heart." Ning masuitāmana chi. Khiwuivang eina ning masuitāmana jikhala jiakha, ning suikatā kapai apamli ina pamma. Kachot kachāng chi ina pamma. "Though outwardly we are wasting away, yet inwardly we are being renewed." Outwardly, ayar shongava, ithum hi shimānmān ngacheimaman. Thang kachi, pung kachida, iniwui phasā hi, cell hi, ngacheimaman, ngacheimamanlaga chang. Ningchānglapai, maningchānglapai. Rida mangashei kasā khangashei rāhaophok haira te. Chonthang ina, iwui apheina shan kazāda leilakha atamli, sotnao kaikhali, as, khinakhala chang, iwui hi, achuili thāda ngasheihaowa jin, ei, rarkahaina ne da. Hāngpailāk kajili chang, mashung kajila, rarhai kathāda kashanna thāda ngasheimaman jihaida, sokhamiwui ringkaphā, okapaiwui ringkaphā chila, thāda, chiwui ringphā samphang kachang, khangachānwui sarukla. Ngalā mathāching machipaimana, yaron mathāching machipaimana. Nana kayākha ning ngasālaga maintain sāda, zingkum 80li lāngda nana kathāda maintain sārakhala se. Ngakhun kapai, ngakhun katat kapai, katatlaga, sāphin kapaila sāphin yanglu, masāpaimana thāda. Paulna kahāngpava, ya, mirin hili outwardly it's wasting away. Ana okthuida leilakha, mina ali khamachut hi achak khamathā vang maningmana, ngareo kathei vangla maningmana, kashāng vangla maningmana. Kha khiwui vang khala jiakha, amik eina yanglaga makatheipa alungwui manglāli renewed kasāpa chiwui vang Paulli machutki jida. Awui mirin hi, ithumbingna 2 Corinthians chapter 11 kathā chili pāta kachang. Ya, missionary ngasengseng, church wui otram ngatha ngasengsenglala, Paul longwui mirin chiya makapangkhuingai makho, rāshokhai kathaorakha iya makapangkhuingai. Chotlāk kachang kajina. Complain sāra jiakha athumna sāki jida. Kha ana khi hāngkhala jiakha, chithālala, ithumva ning masuitāmana. For our light and momentary troubles are achieving for us an eternal glory that far outweighs them all. Iniwui phasāli suitāmamanlaga amik eina theikapai shong hi shimānmaman, yursangmaman kajipa hina ning masuitālakha khina. Ana parda khalei, awui ning, awui mik china yangvāda khalei chi, zingkum 60 vang maningmate, 9 vang maningmate, katang makhangavā chiwui vang, ana yangkhavā chitharan, chiwui phap katā, mathinglāk eina katheipa china, ali arui pangshap milaga, ning masuitāmana je. Aya ishiwui professionals wui chili, Doctor Aching, Associate Professor pa, Commander Lawrence, chieina Rose, ashi kathumna share sā chila. Mathālāk eina share sāmiser. Ishiwui Commander Lawrence Long hiya hung hungkhuilāk china shur shur mirinli chang, ana samphangda khalei apam hi, samphang papa kaji maning, ana aya hāngkatā khararchan hi chang, sor marao jila, huk sor maning ji chi, hi. Athum katongawui mirin hi, ina yangakha kachot zangser kaji thai, kakhanang zangser kaji thai. Kha ina aya hāngla athum katonga chili nganālaga kachot kakhanang chi leiser sālala, athum katonga hi Vareshi akhawui conscious kasāwui alung chili athum hi ring kaji te. Varivarana somilaga, lumashanmida ashi kathum thum hi, ara Achingli tākahai, suitākahai apamli malei. Athumwui otpam hi nganālaga ara aya ina khanuithotbingli, ashi kathumwui otpam chi khipāwui sāngaimeithui khala jiakha athumla, khipāwui sāngaimeithui ji khi mapam. Khipāwui khi masāngaimana, jide. Mamathā chiwui vang maning ji. Sāngaila masamphangmara ithum kaikhava chang. Kha hāngda khalei pava, mashun longna hāngda khalei pava, i thāda iwui dukan ngasāpa hi chang, thāda ringphai jina. Beautician pana ringkaphā thāda, coast wui guard na, commander na ringkaphā thāda, naoshinaoli tamchitheida khalei pana ringkaphā thāda, athumwui kachot kachāngwui sharukla share sāmamānlaga ringphāda zatda khalei kajipa hiya, Varivarawui sokhami china haide, chi share rākasāna ya chi. Chi kuplaga, ayorinwui ayobingli ina hokhuilaga, ishi shini Yarmichonwuili vāshiti. Chili Varemi eina Naolengna gari thaomilaga, khareli khavā thāda Yarmichonwui ringkaphā chi chang, ringphānaida ina rimeikapta zangwo. Laga awo china thān jida. La awo pihaoda mangareipaila. I zangakha ringkaphā chi ya, ja ringphānai chi i mazangranglaga awoli, ojā, ojā da hāngpamda lei, thāda. Awui ringkaphā chi mahāng, hāngshok mangareikharar thāda. Haklāk kahai room la maningmana. Bed chili a pilaga position akhashila mangachem kho. Ana yangchingda khalei chi ceiling chimang. Atam atamwui ithumwui Varivarawui tui hi nganākhavai vang, stand na kha chi chapsānhailaga mobile haikhavai akha thāda haihaida leimei. Hanunghai tharan Helenna, Pastor, opportunity chiwui vang ringphāna kho chi. Ali vākazang ithumbingva khipākha mangathukapai khangshei malei jide. Mangathukapaiwui chili vāyang ji sāsine. Kha ana mangathukapaiwui kachot khikha mahānglākmane. Achonvali, ya, thilala thipaira, bing achonna khi tui khala mathimara ji mo. Ringphāchingshapwui chi hāngda. 2022 wui eina aja rāshungda wui lungli position mangacheilākla, hili mang yangkālaga, achonvana ravaimi, pheomi, mitmi, sāmathāmiserlaga pamda khalei mirin hi mikumo akhawui ning eina khayang tharan chang, ngalānao nuichon kahai mathang mathang, kha awui ningli ana ngacheemeikap kaji, ning ngasarmeikap kaji akha chiya, Varivarawui eina tāthuihaipaisine kajipa chi. Ithumwui mirin hili maphungkhangai maphungkharar kachungkha leisāra kho. Maphungkhararla leilāk kho. Yamthuingaila mayamthuipaila nali manuitit chi kachungkha lei kho. Hiwui lungli nana kathāda ringphāshap to, ningyāng ungshap to jiakha, nawui ning hi katang khangavā chimangli maparlu. Colossians chapter 3 wui 2 li kahāng chi. Nawui mik hi Katang makhangavā chili parlo. Tao chipemmi, chipemmi jila, ishiwui transplant sākahai pa hi. Makakazānaobingli, church kakā regular sāmi khar kaikhaliya. Tangwui worship li. Awui kidney transplant hailaga chotunglui, khananglui, ngahā, aruila care khuimamānlaga zat kachina. Hiwui kachotwui alung chili Varivarali sanglaga ringphā kashapwui sharuk chi Varivarana khami chi khiwuivang khala jiakha manglāwui vang eina nawa. Awui manglā, Varivarana leishida ngatangmikahai manglā iwui aman kasak chi phaninglaga, hiyākha aman kasak, aman milaga lokhuimikahai Varivara chiwui alungli ringda leilakhava, okathui hili kachangkhatwui ringkaphā chi chieina rā kaji haida. Ithumli, kakathumali, Colossians wui 3 chili khi hāngda lei do jiakha, Jishu Khristawui chingri kahai china nali mungngasaklu jimo. Ithum kachungkhava chingri machikhangasak, chingri masak khamarao kashai kasak chili mungngasaka ithumva. Chingri machikhangasak, ngasak khamarao, amiknao chi katatkhuilaga chili ringphāra da phaninga. Kha hili kahāng pava, "Let the peace of Christ rule your hearts" di. Nawui mirin chili dictate sālaga, hithālu, hithālu, shongreilo, shongreilo, hi hānglu, hi ngavailu, hili vālu, hili mālu da dictate kasā pa chi, Jishuwui chingri kahai pa chili sāngasaklu chi. Nawui mirin chili, hiwui apam chili, Varivarawui tui china pemngasaklu chi. Tui china pemhailaga chieina laa sālaga, nawui ningpam chili ningkashi chi rāpeingasaklu kajina. Aja ina hāngtāda khalei Paul lapai, Yarmichon lapai, Tao Chipemmi lapai, khanang kazā machilala arui ningsanglai eina ot sāda khaleibing lapai. Ini khaniwui mirin hili Varivarana mida khalei atam hi shikachin tharan, phasāwui ning eina chukmajalaga, phasāwui ningsong eina kakahao chimangna, iniwui mirin hi semkāra china ningyāng ngasakra jiakha, mangkhamu atao kho. Mangkhamu atao. Kha, Jishu Khristawui chingri kahai chili nana ngasāmkhuiakha, Romans chapter 5 wui 1, 2 chili khi hāngda lei do. Nali mashungmihaokada, chida. Nali justify sāmihaokada, Varivarana nani makhaharluimana, mangamuluimana, mayangshiluimana jihaoda. Kha khi sāhao, Varivarana nani ungachamkhuihaira, ungasunkhuihaira jihaoda. Chiwui vang eina da hāngtāluishit. Achingsong tākha, chiwui vang eina nana Varivarali mangamului, manganarluila, ungrumkhuihairakha, nawui mirin chi chipili mayorsanghaila, kha nana Varivarali surrender sālaga, Varivarana nali restore sāmihairakha. Ephesians wui 6 li kahāng chi, nali miwui ning eina phap makatā, chingri kahai chi Varivarana mira katharan, khanang kapai khalei kachungkha hina makhanang ngasakla, kakhanang kharit chi seihā kasā onhailaga, Jishu Khrista nali misanghai, nana misanghailaga, advance eina nawui kachot kakhanang chili ngachonmiki vang ningkashi chi mithuihaolu thākha, nawui ningpam hili mikumona phap makatā, the peace that transcends your mind. Nawui ningna phap makatā chingri kahai nali control sāra jida. Chonthang Sunday li hānghaira ithum kachungkhava, chiwui ning eina ithumli machipuimakho. Phasāwui ning eina, miwui ning eina, yuikashi yangkashi kachina rākashi do. Mili yanglaga kahao pamda leida chang ithum hi. Kakharamwui ning hi eina, chimangna puilaga chingri eina pikashi ya, masāpaimana sai. Marakhaliya ngashei ngachānglala, nana khayui shongfa chili Varivarawui tui chi nganālaga zat tharan chang, aphei ngasong mamānlaga celebrate sākashap lei kachang jida. Nana sāran chi chang sālaga, battlefield hili, raipam hili, nana battle chi chang nurlaga, chiwui rai chili yuikahai tharan, khayui atamli nana ngavaida khalei kongrao chi, phahon chi, leipakala, makhaola, mina kathak rotmihaida, aphei ngasong sālala, ngasong mamanlaga celebrate sāshap kajila. Hangshei chi malaikahai thāda. Khayuipa chiwui ringkaphāpa china. Arui kakhanangpa himang machuk machukla, akhamawui vang chang. Ning chipar. Kala iwui ning chili khipāna mungngasakra jiakha, iwui kakhā ning hina ngayā rāzangakha, athālala ana ili hithāda, hāngda hithāda, yangda hithāda, treat sāda kajimang chi machuk machuklu ji. Kha chi chukmajara. Jishuwui lumashan khami, Jishuwui pheokhami. Nawui mirin chi mina yangrālaga, nava hina da define sāda khaleipa chi discouraging sālāka, malung vāplāka. China masāngasaklu jida, kha khi sāra. Varivarana aman saklāk eina khuimilaga, Varivarapa china nali aman sakta khuihaiakha, mina sakta makhui tui matui sālala, chipat sālala, sakta kakhuipa chi chukmaja jihaolu. Ningkashina rāpuira jida. Aja ithum kachungkha sokhami chi mihailaga, sokhamiwui lungli maringkharar. Maramva, nawui aman kasak, iwui aman kasak hi kayākha sakla kaji ithum kaikhava machukmajurarmana. Laga ini khaniwui focus pa chi, ngateida focus chi zatthuihao jihaokada. Kha hili, Jishuna ngahānda khalei question, ajala ithumli ngahānluishitda leikho. Aramma ishi church kuplaga office li ashi ngalānao kathum ungrahikmira. Varivarali khuikasang, rakahik kaji hi, okathui ngalang kazārpa hi khayang tharan, atam masamphanglāk kajila. Masamphang kaji. Chieina Varivarana sālu ji sāki jila, masāphāla, ngasonra, ithumwui shong eina ngalang zārhao, athumwui shong eina ngalang zārlaga chonthangva. Hili priorities misa da. Chieina July ngarailaga rahikki kaji maningsi. Kumung peirāla ara rahikkhavai mi teophaosi kapei maningsi. Thang kachidawui mirin hili Varivarana mikahaiya, ithumwui ngatangmikahaiya manglā hiwui aman kasak chi maphaningphāla ngalang zārlāk kahai kazat kachungwui ngachaili kachikathāna phaningkhuihaira kachang. Atam chi ishi adjust sālaga, aja pukhrili, tanglila mavāmara, artificial wui, plastic rokhuilaga tub chili, chili ungrahikra de. Kha rahikki kaji kathum hinala, hiwui aman kasak hi machukkhui kahaila. Athum khalattana seihā kasā chi, ithum katongana amen sangrumser kaji de. Ringphā mataina kaji. Varivarana ithum lungli sakmeikap kaji nawui position sāngasakngai chi khi do. Varivarana hāngda na hi, "You are my treasured possession." Hi hi. Leingaseng senglala sināli aman sakmei chi. Okathui katong hi khuihailala na china Varivarana aman sakkhamei thāda nali treat sāi jida. Thākha nali saklāk eina kaphaningpa chili, ana huimida khalei saklāk kahaipa chi ininala saklāk eina khuilaga, huikhami masamphangrang kaji, Jishuli mapamsangrang kaji, marahikrang kaji ithumbingla chukmajasa. Hi question hi phunglaga zatlu. Huikhami samphangkahai ithumbing chila, yairek kahai atam, yansang kahai atam, kapei papa kahai atam, ngavākho, ngathor thui khathui ngahānlu, ngashun ot kasāli ngahānlu, ngayā decision khuira chi ngahānlu, ot lora chi ngahānsālu. Laga hi word sāla kajipa chi ngahānlu. Chi mashunglāk eina ngahānkahaibing vang, Jishuna question sāda khalei maram leida question sāhaokada, sokhami chi ithum sāra kho. Varena ithumli somiserranu.